boolean modifier on eesti keelde tõlgituna kahendtöötleja. Selle abil saab teha siukse asju, et saab objekte liita ja lahutada. Saame näiteks kuubiku sisse silindri abil augu teha. Selleks lisame siis silindri. Ja nüüd paneme kuubikule külge boolean modifieri ja määrame ära objekti, et millega need tehted toimuvad. Ja võtame lahutamise tehte. Praegu on nüüd nii, et kuubikule tekis küll selle silindri kujuline auk, aga tulemust näha ei ole, kuna silinder ise täidab augu ära. Et auk näha ka oleks, siis tõstame silindri näiteks layerile 2. Või siis peidame selle silindri ära. Vajutame H-klahvi, hide. No, siit saab ka siis ära peita ja jälle nähtavale tuua.